ทำไมผู้หญิงเป็นพระไม่ได้ครับผู้หญิงอะไรนะทำไมผู้หญิงถึงเป็นพระไม่ได้ครับพวกเขามีสถาบันกับเรียกว่าพุทธบริษัทสี่มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุปาสิกาภิกษุณีเรียกว่าจะเรียกว่าพระผู้หญิงได้เป็นสถาบันที่สูญหายไป1,000 กว่าปีที่แล้วนี่ในฝ่ายเทรวาทก็ถือว่าสถาบันนี้เราไม่สามารถฟื้นฟูได้เพราะมีความขัดข้องทางพระวินัยบางอย่างดังนั้นในเมืองไทยจึงมีสถาบันแม่ชีเกิดขึ้นเพื่อเป็นสถาบันทดแทนสถาบันภิกษุณีแต่ในอดีตนั้นชื่อเสียงหรือว่ายอดของสถาบันแม่ชีมันก็ไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าถูกมองว่ามันเป็นที่ผู้หญิงมีอายุแล้วก็ไปอยู่วัดไปทำบุญในภาคปลายของชีวิตเหมือนกับสมัยก่อนในที่มันไม่มีทางด้านสังคมสงเคราะห์ถ้าไม่มีลูกหลานดูแลก็ไปอยู่วัดซาไปบวชชีอย่างน้อยก็มีที่อยู่อาศัยแล้วก็ทำบุญทำทานก็เป็นทางเลือกของผู้หญิงสมัยก่อนนอกจากนั้นก็มีคนถือว่าสาวอกหักนี่ก็ไปบวชเป็นชีก็เลยถือว่ามันเป็นไม่ได้ถูกมองในลักษณะว่าเป็นสถาบันนักบวชหญิงแต่ทุกวันนี้ใน10-20 ปีที่ผ่านมาก็มีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างส่วนในสถาบันภิกษุณีสถาบันแม่ชีในประเทศไทยมีการพัฒนาขึ้นมากทั้งในด้านการศึกษาและก็ในด้านการปฏิบัติทุกวันนี้สำนักแม่ชีเกิดขึ้นในต่างจังหวัดมากมายในบางพื้นที่พระวัดบ้านไม่มีวัดร้างหรือว่ามีน้อยแม่ชีไปอยู่แล้วก็ไปบิณฑบาตทุกวันแล้วชาวบ้านก็มีความเคารพนับถือในแม่ชีเหมือนกับพระสงฆ์ทั่วไปนั้นความเคารพนับถือในแม่ชีก็รู้สึกดีขึ้นเพราะคุณภาพของการศึกษาการปฏิบัติเพิ่มกว่าเดิมในนอกจากนั้นแล้วก็มีกระบวนการที่ต้องการจะฟื้นฟูสถาบันภิกษุณีโดยถือว่าที่ว่าขัดข้องนั้นมันมีทางเลี่ยงได้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วก็ผลที่จะเกิดขึ้นจากการฟื้นฟูสถาบันภิกษุณีนี้ยายหลวงซึ่งเราไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่นในเรื่องเทคนิคบางอย่างอันนี้ก็แล้วก็ถือว่าคนที่ไม่ดีเมืองนอกคือคนมักจะมองว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับการฟื้นฟูภิกษุณีคืออคติต่อผู้หญิงบ้างหรือว่าพระสงฆ์ทางฝ่ายพระก็หวงแหนอำนาจหรือว่าความเคารพนับถือจากชาวบ้านก็จะมองในแง่ร้ายต่างๆซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่มันถกเถียงกันอยู่แต่ในปัจจุบันนี้ทางคณะสงฆ์ไทยพม่าและศรีลังกาส่วนใหญ่ก็ไม่ยอมรับในเหตุผลของผู้ที่จะฟื้นฟูแต่ในศรีลังกาคณะสงฆ์นี้ไม่ได้รวมเป็นหนึ่งเหมือนในเมืองไทยคือแต่ละนิกายก็จะมีสังฆราชของตัวเองแล้วก็ไม่มีการควบคุมและการบริหารเหมือนในประเทศไทยในศรีลังกามันก็มีนิกายหนึ่งซึ่งแยกออกเป็นซับนิกายหรือว่านิกายย่อยแล้วมีนิกายย่อยนิกายหนึ่งที่สนับสนุนเป็นภิกษุณีซึ่งบวชภิกษุณีทั้งเยอะแล้วเป็นร้อยเป็นพันแต่นั้นไม่ได้หมายความว่าประเทศศรีลังกา
ยอมรับทั่วประเทศก็เฉพาะนิกายย่อยนิกายนั้นเท่านั้นแต่ก็ทำให้ภิกษุณีตอนนี้เริ่มปรากฏในเมืองไทยก็มีบ้างสิ่งที่อาตมาเองว่าสำคัญและจำเป็นต้องการจะมีสถาบันใดสถาบันหนึ่งที่จะเป็นที่รองรับผู้หญิงที่ต้องการอุทิศชีวิตกับการปฏิบัติธรรมเหมือนผู้ชายซึ่งสิ่งแวดล้อมทุกอย่างสนับสนุนให้กำลังใจไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องปัจจัยสี่แต่สถาบันนั้นที่เอื้อต่อการปฏิบัติธรรมเต็มที่สำหรับผู้หญิงที่มีศรัทธาแรงกล้าในพุทธศาสนาจะเป็นในรูปแบบของภิกษุณีหรือจะเป็นรูปแบบของแม่ชีหรือเป็นรูปแบบที่สามอย่างเช่นศีลธาราของวัดอมราวดีที่อังกฤษก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอาตมาว่ามันอยู่ที่ความเป็นอยู่ของนักบวชหญิงจะสำคัญกว่าจะต้องเป็นในลักษณะนั้นรูปแบบนั้นให้ได้4:30แค่เดี๋ยวคำถามสุดท้ายภาษาอังกฤษ What is the best way to deal with a breakup from a long-term relationship? Well, this is the kind of feelings that come up when you break up long-term relationship. It's a sense of feelings of grief and separation, and these are very similar to what happens if someone close to you dies. Someone dies from you, or your relationship dies. It's a matter of death and change. Put in purely Dhamma point of view, that as meditators and as practitioners of Dhamma, what we're seeking to do is to look at life more closely and more directly, and seeing in very small everyday affairs this constant change and arising and passing away and coming together and separating. And so when you open your eyes to what's going on moment by moment in your life, you're seeing separation again and again and again. Many times every day you're experiencing some kind of separation. So in this way it's similar to a kind of an inoculation. So when you experience the more serious kinds of separation from someone you love, or either through a divorce or through ending of a relationship or through death, then it's not something that's going to knock you over altogether and completely overpower you, because it's just more of the same thing. It's the same kind of thing. It's just a more powerful kind of thing, the same style. In relationships, there are healthy relationships and unhealthy relationships, and love is only one part, I think, of a healthy and mature relationship. And sometimes there are some very unhealthy and unwise attitudes and habits that arise in relationships, which you overlook as long as relationships is going well, but then they come to the fore. They become more obvious when things get more difficult. And if we have very overly
romantic ideas about love, then we're setting ourselves up for some serious suffering if and when things do change. Apart from the loss, of the love and the major changes that leads to in your life and your daily schedule and everything, the part of ego and sense of self plays a part, doesn't it? If when someone leaves you, then even if one part of you thinks that was probably in the long run the best thing that could happen, in the short run that sense of hurt and rejection, and that the person you love or have loved loves somebody else more than you and prefers to spend time with them more than you, that's the kind of the knife, isn't it? The poison knife, that's the worst thing. So, even to look and to be able to distinguish between the suffering from separation and loss of the loved one and that sense of rejection and the hurt of being rejected in favor of somebody else, and to see, to what extent that's coming from sense of self. Now, if you become very lazy in a relationship and you overlook your own mental, spiritual development, then you just rely on the other person, particularly if the other person is stronger than you in some way. So you just use the other person as a kind of a crutch and just depend on them for everything. And then when you lose that person, then you're really in a bad way. This happens not just in like romantic relationships, but I've seen this in monasteries when monks become very attached to their teacher, and when the teacher's still alive they feel great and they feel so wonderful to have such a great teacher, and then when the teacher dies, then they realize that they've overlooked or they've been rather lazy in their own development, and a lot of the peace and the happiness that they were experiencing wasn't coming from their own practice, but was coming through living close by to someone and just sort of basking in and enjoying their barami without developing their own barami. And so in Buddhism, life is an education. You have to be learning and moving onwards and developing all the time. And that if you find yourself in this like comfortable position, you can stagnate without realizing it. And suddenly, if something changes, you realize how few inner resources you have. So the wise person doesn't rely upon anybody else for their happiness. They can receive happiness from others and give it, but not in that neurotic kind of way in which that's all there is. And so you get this very kind of clinging relationship, and the more someone clings in a relationship, becomes needy in a relationship, they usually end up pushing away the other person. It has exactly the opposite effect that they hope for. You hold on tighter and tighter, and then that person will stay with you, and that person just wants to get away when you do that. So in the end, there's always going to be a period of sorrow, sadness and pain, but it's how you deal with that. And there are two unwise ways of dealing with the pain of separation. One is just to indulge in it and just sit and imagine all these kinds of fantasies and movies where something happens and they phone up and then it's all back how it used to be again, and everything's wonderful once more.
and it could happen like this, and he says this, and she says that, and it's just like in Hollywood movie. And then and just spending so much time regretting the past and wanting it to be back as it was. And then it just goes on and on and on. And the other way is just to try to force these kinds of feelings out of your mind, and I'm not going to think about this anymore. And then maybe you start to be very negative towards that person and just get very angry, and then want to shout and scream or run them down and say nasty things about them to somebody else. And so, these are kind of the two immature reactions to loss. It's like the indulgence in it and the anger and the negativity and just not wanting to feel like this anymore. But if you can recognize this, just normal part, this is what happens when we're separated from someone we love. It's like this. This is what life's about. It's just like this. And if you're, who knows? In the long run, whether this is a good thing or a bad thing, hard to say. There's a famous quote from a Chinese leader, I think it was Mao Zedong, Chu Enlai, one of these people, and at a big conference was asked, what is your opinion of the French Revolution, the results of the French Revolution? And this Chinese leader said, too soon to tell. So, the French Revolution was in 1789. He was asked in 1960 something, and he said it's too soon to tell. And many of you have had now in good and healthy relationships. It's probably after finishing other relationships, sometimes in a messy and painful kind of way. So if you hadn't had that painful, messy, nasty, awful breakup with that person, you wouldn't be with the person you're with right now. So it's maineh, you see, this isn't just kind of trying to comfort yourself, but it's the truth. It's you can't tell. But there is, my advice is that you need your own inner resources. You can't look for somebody else to make up for all you lack within yourself. This idea, I'm not like this. I'm very weak, so get someone very strong. I'm not very good like this, so I get someone like that. And the idea is these two halves come together and you make a composite whole that can sort everything out. It doesn't work like that. You've got to do this work yourself. And the more you are willing and you put this effort into this work, then the more you can contribute to relationships you're in and to make them into healthy and long-lasting relationship. But in the end, there's no guarantees of anything. How you are and your values, and when you're 20, and when you're 25, and when you're 30, and when you're 35, you can have, young man and young woman have, very close in the way they look at the world, in their values, so many things when they're 20, but by the time they're 25 or 30, maybe they've started to go in different directions. This kind of thing can happen. So it's my opinion that I've seen many very unhappy couples who really love each other, and I've seen couples that get on very well and have very successful relationships that don't love each other so much. So don't put all your eggs in one basket. Don't think love is just such the answer to everything. It's one thing, so it can be a good thing, but it's not everything. Okay. What are the first things to develop inner? Yeah, well, I think another time.
ก็ได้เวลาพอสมควรก็เชิญกลับไป